Reimar, hvað ertu eiginlega með marga vöruflokka hérna í kauflaðinu? Ég er ekki alveg klára á því, sko. Þeir eru einhver, eins og 20.000 eða eitthvað svona eins. Þá í öllum búðanum samtals. Þetta skiptir sem sagt eiginlega í 30 á okkur hérna? Já, við erum með maturina sem hér, það sem við erum að labba. Svo erum við með byggingavöru hérna inn í sama húsi og svo erum við með svona búvöru vestina sem búvara og timbur og hluta til. Það hérna bak. Kauffélagið var stofnað hvað, 1909? Já. Og já, það hefur náttúrulega farið í gegnum, gengið í gegnum bæði súrt og sætt og átt sína upp og niður túra, eða ekki? Jú, eins og flest fyrirtæki heldur, já. Það hefur það. Það var, já, eins og öll kauffélagið í den, þá var sérst umsvifin töluvert mikil, það var mjólkur samlag og það var sláturhús og vöruflutningar og þaðan að fleira örugglega í gegnum söguna, sko. En það eru þau stóra breytingar líka í rekstrinum árið 2005? Já, náttúrulega, sko, undanfæri kannski 20 ár hafa orðið stóra breytingar. Mjólkursamlagi fór úr 2005 að þá fór sláturhúsið út og hérna er bara síðan hlutafélag í dag sem við eigum þá með kauflaði skaffiringa. Þannig að í dag erum við bara í raun og verið einföldum Vestunarekstri. Já, eingöngu í Vestunarekstri, já, akkurat. En já, hvernig velur maður inn vörur í kauflaði út á landi? Þú þarft eiginlega að hafa allt eða ekki? Jó, mörgur leiti. Við erum alltaf að reynum að hérna, þjónusta samfélagið okkar eins og við getum. Þannig að ef að þér langar í eitthvað að exa, þá hérna, reynum við að verða við því ef að hægt er og, hérna, og það selst, þá höldum við því áfram og þar að leiðandi er kannski vöru valið einhverju leiti svolítið ólíkt því sem að gerist í þessum stærri verslunum, sko. Og hvað, koma íbúa bara hérna til þín og leggja inn óskýrið? Já, ég, það er oft sem ég fæ bæði tölvupósta eða þá bara svona prívat samtöl þar sem ég spurður að því hvort hvort það sé eitthvað möguleiki að fá eitthvað ákveðna vöru og þá náttúrulega reynir við yfirleitt að skoða það. Getur nefnt dæmi um, já, svona óskýr frá íbúum? Ég, til dæmis bara rekkin sem er hérna á baku okkur sem er hérna svona heilsuvara, það koma rosalega mikið af óskum um þessari vörur. Já. Mikið af fólki í samfélaginu vill vesla heima fyrir allt sem þeir geta og þar að leiðandi vantar eitthvað inn í það sem að hérna, þá reynum við ofta að vera við því ef það er hægt. Það er hægt. Já. En já, hvernig er verðlagi hjá okkur? Nú er mjög oft kvartað yfir því að verðla út á landi, það er svo hátt. Það er það að einhverju leiti, já, við náttúrulega erum í hérna, sko, allt öðruvísi samkeppnisstöðu heldur en þessar stærri matvöruverslanir þar sem að stundum eru innkaupsverðin okkar, já, bara parir í útsöluverðin ef við tölum með þessar sko, lágvöruverslanakeðjur, sko, þannig að það er það sem að háir okkur og er stöðugt stríð við heildsala og aðra að reyna hérna, ná niður verðin þannig að við getum verið samkeppnisstöðu. Herrið, en ég kom með innkaupalista með mér, mér langaði að láta reyna á vöruúrvalið hérna hjá þér, þannig að ég voru svona ganga um verslunina og sjá hvort að þessir hlutir fást hérna hjá þér. Ok, gjörðu svo vel. Já, ég hérna með sjö atriði sem ég ætla að finna og hér efst á listanum kókosolí, ég held ég viti hvar hún í versluninni. Jú, það til kókosolí hérna. Ha, með þess að tvær gerðir. Þetta kassa. Þá það næst grænt handklæði. Herru, hérna. Hérna eru handklæðin. Hérna eru handklæðin, sko. Þannig að þeir eru ekkert grænt handklæði hérna. Bara bleikt og blátt og grænt blátt. Það gengur eiginlega ekki. Það eru grænt. Hefði, þá eru það avokadó. Þetta eru í grænmetistildinni. Hér eru sko avokadó. Hún er bara mjög flott avokadó. Hefði, og næst eru þá glært naglalakk. Við erum með einhverjum snittvörutildina. Hlýtur að vera. Hérna eru við með naglalökkinn. Jú. Heldur betur hérna. Það er típur með þess að, ha? Það er kottir út rétt. Þegar þetta með einhver verð á. Frozen dúkka er næsta listanum. Er það ekki það sem allir stelpur verða að eignast núna fyrir jólin? Þetta æði hlýtur að vera að koma hingað í kauflaði.
he got the velcro. I'm gonna pop some tags, only got $20. Eigi einhver svona frozen vörur? Herru, hér eru einhverjar frozen vörur. En það engin dúkka, sko. Það til hérna... Þeir eru með púsluspil og eitthvað svoleiðis með Frozen, þannig að þetta Frozen-æði er greinilega komið hingað í búðina, en Frozen-dúkka ekki til. Og ég held ég láti púsluspilið eiga sig. Heru, þá það síðasta hérna á listanum, það Vaffa og S-bóla. Vantar einn að Vaffa og S-bóli. Mamma mín og eitt gamalt videótæki, vangar til að taka þessu. Herru, fyrir geðu, áttu Vaffa og S-spólu? Já. Já? Menna svo? Já, góðum lukki típuna, já. Bæði gömlu og nýju típuna, herru, flott. Einu svona. Já. Takk hérlega. Ótrúlegt, þeir eiga allt í þetta. Jæja, Reimar. Herru, ég búin með innkaupin. Ok. Herru, ég var sem með sjö hluti hérna á listanum. Alveg. Ég fékk Vaffa á S-bóluna, ég fékk glæra naglalakkið, kókosolíuna, avokadóið, en ég fann ekki grænt handklæði og okay. Enga frósendúkku. Ha? Nei, en þeir eru maður eins aðra frósen vörur. Okay, okay. Já, þannig að það gott að vita því að frósenæði kom hingað í Húnavatnssýsluna. En já, og svo það gúmmískóðir. Ég alveg hissa að þeir eru með einhver gúmmískó. Þeir eru hérna sko. Eru hérna? Hafa alltaf verið hér. Ok. En hérna, við erum bara ekki búin að koma þér fyrir eftir að bækarnar komið. Ég lét stelpurnar að finna þetta fyrir því, þannig að þetta þín stærðið ekki? Hvað stundum hvað, 26? Næ, ég var nú meira að hugsa fyrir Eymann, heyru. Glæsileg. Þið eigi allt hérna í kaupfélaginu. Nema græna hanglaðið og frósendúkkuna. Heyru, takk kærlega fyrir mig, ég fer á kassanum og greiði þetta. Allt í lagi. Takk.